Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриибит көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ. Биһиги буоллаҕына оттон бу маннык биэриигэ тахсыбыппыт бүгүн тохсус биэрии буолар эбит сөп. Бу Саҥа дьыл саҥа сылыгар үктэнээт даҕаны тохсунньу иккис күнүттэн бу маннык тохсунньу 16 күнүгэр диэри күн аайы маннык быһа биэриилэргэ холбонуохпут. Билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим. Мин Туйаара Жиркова диэммин, Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Элбэх оҕолоох ийэбин, оттон урукку өттүгэр педагогунан үлэлээбитим. Туохха оскуоланан, детсадынан итинник уонна оттон олоҥхо педагогикатынан олус диэн үлүһүйэн үлэлээбиттээҕим. Аһа, ол сылдьаммын оттон дэлби ыалдьан, иҥнэн бараммын дьэ бу алыптаах Академия успех вместе диэн дойдуну булбутум. Оттон алта сыл буолла сөп. Онон буллаҕына оттон балачча кэпсиирдээхпит, ипсиирдээхпит. Уонна тоҕо бу маннык бу күн аайы дьэ эмискэ тахсар буоллугут диэн бу эмиэ саҥа дьоҥҥо билиһиннэриим. Биһиэхэ тохсунньу 17 күнүгэр бу Академия успех вместе аан дойдуга үлэлиир саҥа проегын дьэ үлэлэтээри олох били бэлэм сылдьар сөп. Оттон сылы быһа бэлэмнэннибит, сылы быһа бэлэмнэннибит уонна дьэ бу билигин ол сайтпыт аныгы үйэ сиэринэн оттон интернет нөҥүө үлэлиир интернет-маҕаһыын онтукайбыт дьэ билигин үлэҕэ киирээри оттон долгуйа кэтэһэ уонна бу бэлэмнэнэ сылдьабыт сөп. Бу биэриилэр сыаллара-соруктара диэн оттон бу Академия успех вместе диэн дойдуну булбут дьоннор төһө туһаммыттарый, чахчы бу үлэлиир систиэмэ дуу, ким тугу туһаммытый, бэйэбит били сахалыы-махалыы балтаччы диэбит курдук хайдах баарынан кэпсэтэр бу түгэммит буолар, түһүлгэбит буолар. Онуоха туран буллаҕына Оттон бу Академия успех вместе уопсайынан аан дойдуга үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Уонна оттон араас проектары тарҕатар, дьоҥҥо туһалаах араас проектарынан үлэлиир. Бу иннинэ буоллаҕына биһиги оттон наһаа үчүгэй американскай компанияны кытта оттон үлэлэһэ сылдьыбыппыт. Ол оттон бэйэҕит билэҕит билигин балаһыанньа ыарахан, политическай балаһыанньа ыарахан. Инньэ гынан оннук буолаатын кытта бу Андрей Артурович диэн биһиги салайааччыбыт, президеммыт, кини наставникпыт диэбитэ. Кини буоллаҕына тута били санкциянан тугу мэһэйдэппэккэ, уопсайынан бу аан дойдуга буола турар кризис кризиһи бэйэтин өйүнэн диэххэ идеятынан онно мэһэйдэппэт, били баттаппат, харгыстаппат гына Success Together диэн ааттаан ол аты переводтаатахха успех вместе диэн һэ диэн ааттаах дьэ бу интернет-маҕаһыын үлэлэтэн эрэр. Онуоха туран аан дойдуга үлэлиирин быһыытынан оттон омук дьонноро элбэхтэр буоллаҕа дии. Оттон сүрүннээн ити наһаа активнайдык Казахстан үлэлиир. Ону биһиги холобура бу Казахстан казахтар результаттарын иһин кэпсээтэхпитинэ уонна били оттон видеолары, роликтары игин били билиһиннэрээри ыыттахпытына куруутун маннык боппуруос баар буолар. Онтон биһиги дьоммут тугу туһаммыттарый диэн аһаа, сахалар испиттэр дуо, тугу туһаммыттарый диэн дьэ хайаатар даҕаны оннук боппуруос баар буолар ээ. Оттон ол омнуоламмат били киһи баҕа баҕатыгар чохо-чохотугар диэбит курдук буоллаҕа дии. Аһа, ото уобарастаан эттэххэ, мин эмиэ оттон бастаан оннук боппуруостаммытым быйыл биһиэхэ бу Якутияҕа Саха сиригэр ким эмит манан дьарыктанар дуу, суох дуу диэммин оттон ити дьону булбутум, интернети да элбэх аһаммын, баҕалаах киһи диэн оннук буолар эбит. Аһа, олох бэйэм эккирэтэммин, бэйэм хасыһаммын, бэйэм үөрэтэммин олох эккирэтиһэн туран кэлбит дойдум. Онон буоллаҕына оттон бу дойдуну наһаа сөбүлүүбүт, Академия успех вместе партнердара оттон билигин Саха сиригэр элбээтибит, элбээн эрэбит уонна тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын бу саҥа проект, аан дойдуга үлэлиир саҥа проект хабыс-саҥа били төрдүгэр, төбөтүгэр, силиһигэр олорсор дьон буолаҕыт сөп. Уонна тоһоҕолоон этэбин, бу биһиэхэ боростуой дьоҥҥо сүрдээх табыгастаах проект. Тоҕо диэтэр биһи манна били бизнес иин диэн тылтан наһаа куттанабыт дии. Бизнес диэн буолла даҕаны туора олох финансовай вложениелаах, били элбэх харчыны эргитэбин игин диэн өйдөбүл баар. Манна буоллаҕына биир хаппыайканы укпакка киһи оттон туохха тахсыан сөп, дохуокка тахсыан сөп. Ол бэйэн үлэҕиттэн, бэйэн дьаныаргыттан, дьулуургуттан, үлэҕиттэн, хамнаскыттан тутулуктаах. Тута этэн кэбиһиим, финансовай пирамида дии саныыллар. Пирамидаҕа киирбиккит дии саныыллар, оннук буолбатах. Оттон билигин аан дойдуга интернет маҕаһыын бөҕөтө үлэлиир, арааһынай оттон биһи саамай туттарбыт Wildberries да, Amazon диэн ити ким китайскай интернет маҕаһыыннар бөҕө бааллар. Уонна сүрдээҕин билигин холобура интернет нөҥүө дьон маҕаһыынтан табаар атыылаһар ньыманы баһылаатылар. Син биир оннук үлэлиир принциптээх маҕаһыын Success Together диэн. Вот. Онуттан эбэтэр бэйэҕитигэр эрэ хакаастаныаххытын сөп, эбэтэр буоллаҕына дьоҥҥо бурдук кэпсээн, рекламщик буолаан диэн да, ол оннук кэпсээҥҥит, үлэлээҥҥит эмиэ оттон дохуокка тахсыаххытын сөп. Аны дохуот биэрэр өттө эмиэ оттон балачча диэххэ да, ону бу бэйэбит дьоммутугар-сэргэбитигэр бу ону кэпсии сатыыбыт. Чэ, билигин киһи барыта кыһалҕалаах олорор, киһи барыта доруобуйата айгыраан, били этэргэ диэри ньиэрбэтэ бүтэн, ыалдьар киһи оттон ньиэрбинэй бөҕө буолар ээ. Уонна то кредитка баттата сылдьар киһи, ипотекаҕа баттата сылдьар киһи, төһөлөөх стресскэ сылдьарый, аан дойдуга буола турар балаһыанньабыт. Онуоха дьэ бу академиябыт наһаа көмөлөөх олох. Наһаа көмөлөөх, ону тиэрдэ сатыыбыт. Инньэ диэн тураммын, дьэ бүгүҥҥү ыалдьыппар микрофону уонна камераны туттарыам этэ, Дора Хабарова диэн. Доралыын оттон биһиги бу куйаар ситимигэр, интернет ситиминэн булсубуппут. Так дьэрэ уонна этиэхпин баҕарабын, особенно чуолаан бу сүрэх проблемалаахтар уонна ыйааһын түһэриэн баҕарааччылар көрөөрүн-истээрин. Дьэрэ, Дора бааргын дии? Дьокуускай куораттан холбонуоҕа. Кирдим да? Хаҥан иһиллэр, так, хаҥан иһиллэр уонна бэйэҥ көстө иликкин дии. Дьэ, кэллэ. Чэ, мин арахсыым. Үчүгэй баайтык Дора. Хайдах баарынан боростуойдук. Кэлбит Саҥа дьылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Кэлбит сыл барыбытыгар доруобуйаны аҕаллын уонна ситиһиилэри аҕаллын. Мин Дора Хабарова диэммин, 52 саастаахпын. Дьокуускай куоракка олоробун. Төрдүм Мэҥэ Хаҥалас Табаҕата. 10 оҕолоох ыалга сэттис оҕонон төрөөбүтүм. Туох Дьиҥинэн 96 сылтан бэйэм ИП-бын классическай бизнестээх этим. Онтубун 19-ка биирдэ аһаппытым. Уоһуттаҕына үлэлээбитим. Куоракка доруобуйабынан проблемаланан 12 сыллаахха кэлбитим. Уонна сатаан барбатаҕым, манна быраастар аттыларыгар олоруохпун наада дии санаабытым. Ол сылдьаммын бастаан 12 сыллаахха сүһүөҕүм ыалдьыбыта. Ону эмтэнэн, эмтэнэрим күүһүнэн үтүөрбүтүм. Онтон сүрэҕим врожденный пороктаахпын. Оҕо эрдэхпиттэн быһа дьэ бу кыыс врожденный пороктаах игин дииллэртэн ону бэйэм билбэт этим. Физкультура физкультураҕа сырытыннарбаттар этэ. Үөрэнэ олордохпуна уруоктан ыҥыра-ыҥыра эмиин укуол биэрэллэр этэ. Оннук ааспыта. Онтон отуппун ааһан баран дьэ сүрэҕим биллэрэн киирэн барбыта. Тыыным хаайтарар буолан киирэн барбыта. Паникка игин сырыттахпына тыыным хаайтаран киирэн барар, только наһаа часто буолбатах этэ. Приступ курдук киирэ-киирэ ааһар. Онтон биэһэммин чугаһаппыппын кэннэ олох хайаан киирэн барбыта. Элбээн киирэн барбыта тыыным хаайтарара. Онтон айбытын кыбыстар аҕай этим уонна наоборот дьон суох сиригэр бараммын дьэ тыыммын ылар этим. Туалекка эйин киирэммин. Вообще наһаа ытык эрэйдээбитэ. Онтон көрдөрөр аҕай этим чаһылаайы. Бэрэбиэркэлииллэр, хайыыллар. Онтон дьэ биир бастаан туохха киирбиппин кэпсиим академияҕа сүүрбэ сыллаахха туохха хаптаран хаалбытым хамсыкка уонна дьэ баат иһиэхпин наада диэн санаа киирэн кэлбитэ. Инстаграмҥа бааттары көрдөөбүтүм. Доктор Максим Архиповы буламмын дэлби сөбүлээбитим. Ковиднайга үлэлиир эбит Красная зонаҕа игин. Ой, хаҥыра дьэ. Үлэлиир эбит, ону көрбүтүм Инстаграмҥа. Ол көрө олороммун Туйаараны кытта прямой эфирдаабыттарын Гар түбэһэн бараммын Туйаараны наһаа сөбүлүү көрбүтүм. Чүө баатык, боростуой баатык кэпсиир, киһи өйдүүр гына. Суоннааммын ылыам этиэгин диэбиппэр аадырыстары биэрбитэ, эдьиийин аадырыһын биэрбитэ Гульнора Богдашина. Онтон ыламмын иһэн киирэн барбыппыт. Биһи манна өлбөхпүт тиэһээччилэр, оҕотох эрэ буотахпын. Онтон буоллаҕына регистрацияламмытым, олох хатаабатаҕым. Бу туохха олох мөлтөх этим регистрацияланарга игин. Ол иһин олох хатаабатым диэммин ровно куоракка баарыгар Туйаара кэлбитигэр кафеҕа ыҥырбыта, онно тиийэммин дьэ үчүгэйдик регистрацияламмытым. Онтон Тыһыырба биир январьтан академияҕа киирбит эбиппин. Ону академияҕа киирэхпин, истиэхпин игин бастаан өйдөөбөтөх эбиппин. Наар маны продукцияны ылан испит эбиппин. Онтуойум сразу көмөлөспүтэ, көмөлөспүтэ. Сүрэҕим давлениетын түһэрбитэ. Онтон сүүрбэ киһилаахха декабрьга Иркутскайга бараары гыммыттара кыргыттар. Ону мин өссө барымаары гыммытым бастаан. Үрэхпин көрдөрө сылдьар этим. Ол көрдөрө сылдьаммын дьэ балыыһаҕа иҥ киллэрээри гыммыта, давление наһаа үрдээбит 69 буолбут игин диэбитэ. Арыт үрдүүр, били илэ бистэхпинэ түһэн хаалар эбит. Онтон испэтэхпинэ таххан кэлэр эбит. Ону мин испэтэх бириэмэбэр көрдөрө барбыппын быһыылаах, бүппүт бириэмэтигэр. Дора, туох давлениетын, сүрэҕин давлениетын дии? Аһаа, сүрэҕим давлениетын кэпсиибин. Ата бэйэм Аһа, давлением үчүгэй, дьоннор билэ атын тэбэн киэн. давлениены өйдүөхтэрэ диэммин. Дьэ, Миэхэ аһа. наар сүрэҕим эрэ давлениета проблема. Ата бэйэм тугум үчүгэй давлением. Ону ол ноябрьга көрдөрө барбытым. Ону балыһайын киллэрээрин бутун наһаа үрдүк 69 буолбут маннык буолуохтаах игин диэбитэ. Онтон мин ол быыһыгар Иркутскайа хайыбын, бассаары ымсыырабын. Онтон дьэ бырааспар эттим, чэ киирбэт эбиппин, мин уже билет ыллым, билет ылан биспитим. Аны кыргыттарым көтөн хаалбыттар, ону кэннилэриттэн эккирэппитим. Кэлэн баран мин киириэм диэммин балыыһаҕа. Ону бырааһым өссө кумааҕыларгын, выпискаларгын УЗИн тугун барытын илдьэ бар, тыынын хаайтардаҕына скорай ыҥыраҕын уонна барытын көрдөрөҕүн иҥин диэбитэ. Итин наһаа оннук буолбат ини дии санаабытым, только иһин биир илдьэ барбытым ол УЗИм кумааҕыларын. Онтон тиийбитим, түүн тиийбитим, кыргыттар бары уже түүн буоллаа дии. Утуйа сыталлар, киирэммин оронум иин бэлэм, уже батын сакаастаатахпыт эрдэ. Онтон 2 декабря уже туохпут буолла, көрсүһүүбүт буолла. Онно уже атылаабыттар. Мин ити кардиовитин ыла барбытым специально сүрэхпэр. Кардиовитин диэн баарын истэммин. Аттарга наһаа маннык тохтообатаҕым. Хайдах да бөһүрэхпин бэйэм хайатахпын хайыахпын наада. Бастакы туох көмөлөспүтүн билэр буоллаҕым дьэ, ол иһин хаһан да көмөлөһөр диэммин эрэнэр буоллаҕым дьэ. Испит Разы биэрбиттэрэ, эрдэ заказтаан тиийбиппит. Биэрбиттэрэ, ону испитим, ону наһаа үчүгэй утуйбутум. Санаабар араазы действуйдаабыта. Тыыным иһин хаайтарбатаҕа, даже кыргыттарга вообще биирдэ да хаайтарбатаҕа эбит Иркутскайга. Араазы көмөлөспүт эбит. Түүннэри хойут байым буолбута дии, конференция, презентация. Ону иһин барытын тулуйан истибитим, сылайбатаҕым даҕаны диир курдук. Онтон атыылаһан хайаан, баалга сылдьан хайаан кэлбиппит. Онтон ото бу иһэ сылдьабын, кардиовитины иһэбин постоянно, кедровитины эмиэ иһэбин. Завтрактары эмиэ постоянно иһиэххэ наада, эмиэ көмөлөһөр. Мин сүһүөхпэр урут 12 сыллаахха проблемалана сылдьыбыт буоламмын сүһүөхпэр сүһүөхпүттэн эмиэ куттанабын, хотя барыта үчүгэй буолбут диэбиттэрэ. Онно ити день и ночь көмөлөһөр эбит. Онтон Иркутскайтан кэлэн баран бырааспар бардаҕым дии, дьэ балыыһа киллэрэрэ буолуо диэн. Ону аны көрөн баран дьэ төрдүн буолан хаалбыт тугум давлениета 69-тан. Аны чэ биир сылынан 6 ыйынан диэтэ быһыылаах. Кэлээр диэн ман төттөрү ыытта. Онон онон бүттүбүт. Онтон быйыл эмиэ көрдөрдөҕүм дьиһин бир сыл аайы көрдөрөбүн. Быйыл хаһан көрдөрбүппүнүй? Найаапка көрдөрбүтүм. Онно эмиэ үчүгэй этэ, түөрдүүнү тутан баран сылдьар. Сүрэҕим давлениета. Тыыным иин билэн хаайтарбат. Ону тыыным уже хаайтарбат игин диэтэҕим дьэ. Ону иһин бир куттаналлар, ол иһин иһин бир докумеммын барытын кардиоцентрга, диспансерга ыыппыттара, ону бу звоннуохтара диэбиттэрэ. Пока звонну иликтэр. Наһаа звоннаабыттар ини. Биэһинтэн тахха эрэ буоллаҕына хайыыллар, диспансерга ыыталлар. Сүрэх давлениета. Ону миҥэ түөрдүөн тута сылдьар дьэ. Ол иһин звоннаабыттара буолуо дии саныыбын диспансердар. Онон оннук сүрэхтэрэ ыалдьар, беспокой гынар дьоннор кардиовитины хайаан да иһиэххитин наада диибин. Мин күҥҥэ иккитэ иһэбин, сарсыарда иһэбин уонна киэһэ иһэбин. Онтуом көмөлөстө аҕай, ол иһин үөрэбин. Бу Академия успех вместе көтүтэн истэхпинэ архивка эбиһээт көрөбүн, ол биири да көтүппэппин, барытын көрөбүн, барыгытын эмиэ ыҥырабын, оннук киһи бэйэтэ үөрэниэхтээх, бэйэтэ хасыһыахтаах дии саныыбын. Эн эппэтэҕин иһин диэн туох буолуохтаах, бэйэҥ үөрэниэхтээххин хасыһан, истиэхтээххин дии саныыбын. Уонна бу бизнес туохпут аһылыннаҕына бизнеһи үчүгэйдик билиэхпин баҕарабын. Классическайга оттон үлэлээбитим достаточно үлэлээбитим сүүрбэччэ сүүрбэттэн тахха буолар буолла уже. 96 сылтан. Ол иһин өйдүөм диэн эрэнэбин интернет бизнеһи. Кылгастык инник Туйаара. Махтанабын Туйаараҕа ыҥырбыккар. Аа, наһаа үчүгэй. Арахсыма эрэ Дора. Оттон ыйааһын түһэр түһэрдим диэн баар этэ дии. Ыйааһыны бэйэм да билбэккэ сылдьаммын уон киилэм арай суох эбит. Суох эбит диэбиккэ диэри үчүгэйин. Аһа. Уон киилэм суох. Ата Аһа. ыалдьа сытаммын 12 сыллаахха прямо хүрбэ киилэни бырахпытым правда. Онтон эмиэ төттөрү ыллаҕым дьэ уон киилэни. Ол ол хас да киилэни ыллаҕым дьэ. Онтуойбуттан билэн уон киилэм суох бу туохтан клеточнайбыттан сибирскэйтэн. Мгм. Наһаа үчүгэй дии олох. Бэйэн да Просто. билбэккинэн иһин бир ырар эбиккин. Мгм. Ыра да аһаабатаххына. Мгм. Оттон Зарядка гын оҥоробун. зарядка оҥороҕун? Зарядка оҥорорго үөрэнним аһаа. Олох физкультураҕа да сылдьыбатах киһи оскуолаҕа. Оҥоробун Молодец. Оттон партнердардааххын дии, партнердардааххын, онно туох результаттар баалларый холобура киһи киһиэхэ кэпсиир. Партнердарым наһаа үчүгэй результаттаахтар. Биир партнерум атаҕын иҥиирэн аһаатардар этэ. Онтуота билигин таппат буолла. Биир партнерум да саахар саахардаах этэ даже, наһаа үрдүк саахардаах этэ. Онтуота түспүтүттэн үөрэ сылдьар. Ол иһин үчүгэй, үчүгэй результаттаахтар. Оттон биир партнерум буоллаҕына, оттон радиопротекторы наар хайыыбын грипптаатахтарына игин, ону туһанным диир. Туһанныбыт дииллэр. Результаттаахтар иһин диир. Александра Заказтыыллар аҕай хаамай үчүгэй диэн. Эдьиийин этэ дии Александра. Аһа, партнердарым Истибэт это бара эдьиийдэрим. истибэт кулгааҕа истэр буолбут. Аһа, кини истэр билигин. Киһи даже чувствуйдуур кэпсэтэ олороҥҥун уже маннык иккистээн эппэккин. Уже истэр. Нормально кэпсэтэр билигин. Наһаа үчүгэй. Вот. Оттон Академия Андрей Артурович туһунан дьэ туох санаалааххыный дьоҥҥо тиэтэрэ дьэ. Уонна хаҥа дьоҥҥо тугу Аха, сүбэлиэҥ этэй саҥа холбонор дьоҥҥо? Андрей Артуровиһы бастаан Инстаграмҥа маннык таһаарар буоллаа дии. Платнайы таһаарар эбит, оказывается, урут. Кэллэҕинэ туох абааһы киһитэ диир эргитэр этим. Онтон кэнники өйдөөн бараммын манна киирэн истиэххэ наада диэбитим, ол же киһим арай турар. Били аһарын биһэр киһим. Онтон иһиттэҕим дьэ, арай наһаа эмиэ биир биирэ хатыылыр да хатыыр, хаһытыыр да хаһытыыр, дьоннору мөҕөр игин курдук арай бастаан кырдьык киһиэхэ соччо-бачча сөбүлээбэт. Онтон билигин олох эккиртээчини истэбин. Өр турар Кинини хайаан да истиэххэ наада. Үчүгэй баатык кэпсиир олох. Киһиэхэ киирэр гына уонна олох эн тугу ыйытыаххын баҕарбыккын этэр курдук олох. Бэйэтэ эрэйэн диэбит курдук. Барытын инник этэн иһэр. Хас биирдии киһи проблематын барытын таарыйар, кэпсиир. Наһаа үчүгэй. Николай Турышев эмиэ олох сразу киһи заказ биэрдэҕинэ көрөр, утахсар, треккод наһаа үчүгэйдэр. Аты Иркутскайга Иркутскай туһунан эмиэ кыратык хайаара билиһиннэр эрэ дьон Иркутскайга биһиэхэ ата бу дьоммут уоссанан туохха бааллар Иркутскай аттыгар Ангарск диэн куорат баар, онтон төрүттээх бу Андрей Артурович биһиги салайааччыбыт. Ким онно билигин Листвянкаҕа туохтаахтар, улахан дьиэлээхтэр, онно олороллор, онно онно олорон үлэлииллэр, штаб-квартира диэбит курдук диэт боростуойдук эттэххэ. Уонна биһи онно мустааччыбыт, ыҥырдахтарына онно барааччыбыт, ону дьэ Дора басса сылдьыбыта, баалга сылдьыбыта, дьэ ол туһунан кыратык кэпсээрэ. Баалга сылдьаммын олох астынан аҕай кэлбитим, олох первый раз инник баалга сырыттаҕым дьэ. Наһаа элбэх киһи, наһаа олох үчүгэй баҕайы. Астара олох барытын бэйэлэрэ кутан биэрэллэр, муоскун да куттубаккын, онно аһыы олороҕун. Наһаа үчүгэй олох. Байкалга сылдьыппын иһин наһаа сөбүлээбитим. Үчүгэй баҕайы, көрдөҕүм дьэ Байкалы. Киһи аһылайбат олох истэ-истэ олорор олох кэпсиирин. Күнү быһа кэпсиир дьэ аһылайбакка. Асыата киэһэҥҥэ Оннук. Чэ, Дораҕа махтаныахха. Туох салгыы оттон үлэлээн-хамсаан, элбэх киһиэхэ көмөлөһөн, хайыырыҥ буоллар дии. Татьяна Перевалова араан дии. Махтанабын. Махтанабын. Кытаат олох хайаатар даҕаны ситиһиигэ тиийэбит диэххэ. Доруобай киһи оттон ситиһиилэнэр буолаа дии уонна академия сылдьар киһи оттон тугун өйдүүр, бу ис хоһоонун өйдүүр, үлэ ис хоһоонун хайдах буолуохтааҕын. Уопсайынан бу Дора бэйэтэ оттон Маннык бу дьон иннигэр били кэпсиир, саҥарар эмиэ туһунан эмиэ уустук дьыалабыт да дии. Ону бэйэтэ наһаа оттон дьоҥҥо көмөлөһүөн баҕарар. Иннинэн бу биһиэхэ марафоннар диэннэр буолаллар, арааһынай үөрэхтэри ыыталлар, ыытабыт, хайа сатыырбытынан тугу билэрбитинэн тиэрдэ сатыыбыт. Онно активно үчүгэй баайдык оттон кыттар буолла уонна били камераттан куттаммакка маннык дьоҥҥо кэпсиир буолла, туохха презентацияҕа эмиэ дьон иннигэр тахсан саҥарар буолла. Ити холобура кимиэхэ эрэ наһаа боростуой буолуо, оттон кимиэхэ эрэ уустук эһэ. Маннык итинник холобура киһи бэйэтин санаатынан сайдарга, саҥаны сатыырга, үөрэнэргэ барара наһаа үчүгэй. Холобура Пенсионер буоллум даҕаны, олох били дьиэҕэ олоруохтаахпын, били сайдыахтаах сайдыахтааҕар таҥнара барыахтаахпын иһин диэн буолбакка, наоборот, хайдах эрэ били дьон быыһыгар сылдьан, үлэлээн-хамсаан, дьону кытта алтыһан, кэпсэтэн-ипсэтэн, дьоҥҥо туһалаан дии үчүгэйи-үтүөнү тарҕатан, бу академия онно наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр. Эп киһи уонна Маннык эбитэ, киһи үлэтиттэн иһин уурайан хааллаҕына, били эйигинэ суох тэрилтэ букатын биир күн буоллаҕына олох эстиэх курдук туттан-хаптан оттон олох бэриниилээх баайдык үлэлиигин, онтон уурайан хааллаххына хайаан хаалаллар батта. Бары тэйэн хаалаллар, кимиэхэ да наадата суох буолан хаалар курдук эбиккин. Онтон бу бэйэҥ бэйэҕин туохтаах туох диэххэ сөбүй, бэйэҥ бэйэҕин били саҕаҕыттан тардаҥҥын бу маннык сообщество да диэххэ да, бу маннык системаларга эн киирэн киһи бэйэтин олоҕун наһаа үчүгэйдик уларытар, кэрэ диэки тардыһар, сырдык диэки тардыһар уонна дьоҥҥо көмөлөһөрүн оттон туох даҕаны олох туохха даҕаны тэҥнэммэт туох эбит дьыала диэххэ да. Эн хаһан даҕаны билбэтэх дьоннорун Бу эн академия туһунан кэпсээҥҥин, бу академияҕа ыҥыраҥҥын, олохторо тупсубутун, доруобуйалара тупсубутун истэр олох наһаа муҥутуур дьол диэххэ. Онон буоллаҕына барыгытын ыҥырабыт, бу академияҕа сылдьын, киирин, Били дьоннор туохтан куттаналларый диэ биһиги особенно били боростуой дьоннор бизнес диэн тылтан наһаа куттанабыт да, оттон манна бизнестээбэтэххитинэ даҕаны сылдьыаххытын сөп, доруобуйаҕыт туһугар, бу личностный рост, духовный рост дьэ билигин олох арааһынай үөрэхтэр бөҕөтө бааллар дии, олор буоллаҕына оттон Наһаа сыаналаахтар, биһи хармааммытыгар эппиэттээбэттэр, ой, биһи хармааммыт онно эппиэттээбэт, мөлүйүөҥҥэ тиийэ сыаналаах үөрэхтэр бааллар. Онтон кинилэр үөрэхтэрэ бу академия биэрэр биэрэрин кытта иһин биир, өссө биһиэхэ академия манна теория эрэ буолбакка, практика диэххэ үксэ 70, 80 бырыһыана практика диэн. Онон былааны били теорияттан практикаҕа киллэрэр оттон быдан көдьүүстээх буолар буоллаҕа дии. Онон бу биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Бу Академия успех вместе менеджердэрэ диэмнэр бааллар. Олору ити билиһиннэрэ сатыыбын да уонна кинилэри кытта билсиэххитин сөп. Холобура, манна биһиэхэ холбоно сылдьыбыттара Өлүөхүмэттэн, Тааттаттан, туохтан Хаҥаластан холбоно сылдьыбыттара, Бүлүүттэн бааллар, сиринэн даҕаны үлэлиибит, онлайн даҕаны үлэлиибит, уонна оттон хайдах баарынан боростуойдук диэн уонна оттон тиэрдэ сатыыбыт. Наһаа уустук буоллаҕына эмиэ киһи хайыыр батта хайдах эрэ тэйэр курдук дии, айка-айка мин ини сатаабаппын, сатыа суохпун диэн да. Аһа. Уонаттан бу тохсунньу 17 күнүгэр дьол запуск буолаары турар, онно бэлэм буолуохпутун наада, регистрацияланан, кабинеттанан, академияны истэн, хас күн аайы биһи бириэмэбитин 11 уон ааһыта буолар. Онно били менеджергытыттан ссылка ылан, онно регистрацияланан истиэххэ наада. Онтон хойут диир буоллаххытына архив диэн баар ити Дора этэрин курдук да үлэлээх-хамнастаах эмиэ буоллахха да режим эмиэ кэһиллэр игин буолуон сөп дии. Ол онно архив диэн баар, ютубка баар, оттон били баҕалаах баҕанаҕыттар диэбит курдук киһи хайдах баҕарар, бу баҕардаҕына, бу дойдуну кытта билистэҕинэ, ылсан үлэлээтэҕинэ, доруобай да буолар, уйгулаах-быйаҥнаах да олохтонор диэн. Уонна окружениен уларыйан хаалар наһаа үчүгэй. Аһа, киһи холобура маннык позитивнай, ситиһиилээх дьону кытта сылдьарын олох эмиэ туспа эмиэ кэрэлээх диэн да. Эн олоххун уларытыаххын баҕарар буоллаххына окружениеҕын уларыт дииллэр дии. Эн эн доҕотторгун, биэс доҕотторгун миэхэ кэпсээ, эн кимҥин мин этиэҕим диэбит курдукпут да. Оннук дии. Аһа, ол иһин били ситиһиилээх дьон диэки тардыһа сатыахха наада диэн. Уонна оттон сыалбыт-сорукпут диэн биһиэнэ бу тугуй бу маннык мустуулар, презентациялар ити куоракка буолааччылар буолуохтара. Бу арыт дьэ халлааммыт намыраатаҕына уонна күн уһаатаҕына эҥин диэбит курдук айан иҥин арыччы табыллар буолтун кэннэ биһиги оттон Сахабыт сирэ территорията наһаа улахан уонна партнердарбыт алаас араас улуустарга бааллар, хобуота аайы мустар кыах суох. Уустуктардаах, аһа, ол иһин бу маннык онлайн кэпсэтэбит сөп. Иһи манна группаҕа киирбит буоллаххытына боппуруос иһин биэриэххитин сөп группаҕа. Онно боппуруоска холобура биһи бэлэмнэнэн бараммыт, иннин-кэннин чуолкайдаан бараммыт бу маннык биэриилэргэ эмиэ чопчулаан биэриэхпитин сөп. Оннук курдук оттон били взаимодействие диэн буолар былаа дии алтыһыы. Ол бэрээдэгинэн үлэлиэхпитин наада. Уонна Оо, сарсыҥҥы ыалдьыттарбын ити испииһэги көрбөккө хаалбыппын. Оттон ыалдьыттар баар буолуохтара. Уонна һөҕүмэр результаттар, һөҕүмэр результаттар. Бу биэриилэрбит былаана запистанан хаалаллар. Туохха ютубка игин таһаарыаххытын сөп, дьоннорго көрдөрүөххүтүн сөп. Бу манна бэйэтин группа группабытыгар даҕаны хаалар, медиа диэҥҥэ баттаатаххытына онно бу иннинэ буолбут көрсүһүүлэр эмиэ бааллар. Ону олох һөҕүмэр результаттар бааллар. Хайдах даҕаны итини бу манныгы билэ-билэ кистээн сыттык анныгар баттаан сытар хатаммат курдук бирээми преступление курдук саныыбын. Дьон-сэргэ маны билиэхтээх диэн. Уонна так тугу этиэхтээхпиний? Ото күн аайы этэбин иһэ, күн аайы этэбин буоллаҕа дии. Ону хаҥа дьоннор холбонуохтара диэммин хайыыбын хаҥа дьоннорго клиническэй исследованиелардаах тургутуктары ааспыт препараттар, научнай статьялар аҕыс сүүстэн тахха баар, Минздрав России реестрга баар, институттарга Институт онкологии Блохина, Институт микрохирургии глаза Федорова, хирургии Вишневского ити үс институкка тургутугу ааспыт астар. Аны туран буоллаҕына, бу уоссайынан биһиги астарбытыгар дигидрокиберцетин диэн хастаап баар. Бу биһи Сибиир тииттиттэн ылыллар. Аһа, бу дигидрокверцетин туһунан үөрэтиллии буолбута уопсайынан 1937 сыллаахтан саҕаламмыт эбит. Ырааппыт. Уонна биһиги оттон бары билэр, ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибит Анатолий Игнатьевич Чомчоев уонтан тахха сыланара түөр баһылаах ыспат буоллахпына ыстатыйа суруйан турардаах. Бу Сибиир тиититтэн, биһи тииппититтэн бу маннык дигидрокверцетин, атын аата таксифолин диэн бу маннык күүстээх антиоксидант баар диэн бу маны бу аан дойду ааттаахтара, баайдара уһун үйэлэнээри, эдэрдэригэр түһээри эккирэтиһэр туохтара диэн, астара диэн уонна сүрдээх уустуктук переработкаланар диэн эдэр ыччаттар бу маны үөрэтин, ылсын, үчүгэйдик били омуктуу саҥарар омуктуу саҥарар ыччаттар бу маны дьэ аан дойдуга тарҕатыаххытын сөп диэн бу манна элбэх харчы баар диэн ыҥырыы туохтаан суруйбут ыстатыйата оттон билигин туохха өлбөт мэҥэ уута диэн ааттанан туохха бу интернет, WhatsApp тугунан элбэхтэ тарҕанар. Аһа, таксиполин арааһа элбэх. Биһиэнэ буоллаҕына саамай степень туох степенинэн арахсар эбит сөп переработкатынан, обработкатынан высокая степень очистки диэн 96, 98% диэн ол саамай туһалаахтара диэн буолар. Онуттан Байкалга үүнэр бэйэҕит билэҕит, онно лес переработката, маһы таҥастааһын олох наһаа күүскэ бара турар. Ол онтон хаалбыт ити силиһиттэн ылаллар. Бу тоҕусунан ол тиит Сибиир тиититтэн хаалбыт переработ били хатырыга индия курдук чалавата элбэх хаалар дулаайы ол онтон оҥоһуллар. Наһаа үчүгэй батта дии били сырье постоянно баар. Итини эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Хобуоттар бэйэбит киэннэрэ, логистика сүрдээх үчүгэйдик табыллан үлэлээн эрэр. Биһиэхэ бу Дьокуускайга распределительный центр диэн арылынна. Бу туохтан ахсынньыттан үлэтин саҕалаата. Уонуттан бэлиэтээн этэллэр, бу Саха сирин наһаа элбэх сакаас оҥороҕут дииллэр. Сорох-сороҕор Казахстаҥҥа барар сакаастааҕар элбэҕи сакаастыгыт дииллэр. Кэлбит бородууксуйа түргэн баайдык бүтэн хаалар. Бу биһигиттэн. Инньэ гынан ол тугу этэр ол дьон туһаланарын туһунан буолар буоллаҕа дии. Уонна үлэбит-хамнаспыт түмүгэ диэн буолар былаа дии. Биһиги оттон сыалбыт бу хамаанда Академия успех вместе Саха сиринээҕи хамаандата бэйэбит дьоммутугар бу сахалыы-махалыы боростуойдук кэпсээн-ипсээн бу тиэрдиэхпитин баҕарабыт уонна наһаа улаханнык иһиллиэҕэ баҕар, оттон нация доруобуйатын бэттэх аҕалан республика олоҕор эмиэ оттон төһүү күүс буолуохпутун баҕарабыт. Оннук, аһа, уонна менеджердэрбитин кытта бииргэ буоллун, лидердэр диэннэр бааллар, ону эмиэ эккирэтэн көрүн, истин, үөрэтин. Устинан бу Академия успех вместе диэн ол доруобуйа уонна бизнес эрэ буолбатах, манна киһи духовнай да өттүнэн хайдар, киһи быһыытынан хайдаҕын олох наһаа үчүгэйдик толкуйдаммыт система. Аны туран аан дойду үрдүнэн үлэлиир. Ол Саха сирин эрэ иһигэр буолбатах, Россия эрэ иһигэр буолбатах, араас дойдуларынан үлэлиир уонна онно уже доставкалыыр, логистикалаах. Аны бу дойдулары туоруурга холобура биһи билбэт буоллахпыт боростуой дьоннор бу таможняны туоруур докуменнар, лицензиялар араас. Итиннэ барытыгар наһаа үчүгэй эппиэттиир докуменнарын барытын оҥорон Люция Потапова микрофон холбонно. Бу Андрей Артурович биһиэхэ олох наһаа улахан тугу оҥоро сылдьар, өҥөнү оҥоро сылдьар. Били бэлэми бэйэбит ыстааммыт, ыйыстыахпытын эрэ наада. Ону дьэ ол ким хайдах ыстыыра уонна ким хайдах ыйыстара бэйэтин дьыалата буолар иһэ. Хассын 11 чааска эмиэ көрсүөхпүт. Анонс ыытыаҕым, дьоҥҥутун ыҥыраарын, менеджергытыттан академия ссылкатын ыҥырын, бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар Дора Хабароваҕа бүтүн хамаанда аатыттан олох махталбын тиэрдэбин уонна салгыы эмиэ олоҕун ситиһиилээх, чаҕылхай, сырдык буоллун диэммин алгыыбын. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Көрсүөххэ диэри.